Dek, rumah abang, Dek, kosong, Dek. Cak hati kakak, Dek. Ayo, Dek. Dek. Robi, apo gawe di situ? Oi, Robi, apo gawe kau di sini? Ngapo kau ni? Kene ragu nah, beli minuman. Kagek takut pertamo formalin, terus pemanis buatan. Kau ragu ni sehat apo idak? Eh, melok aku ke tempat yang pasti. Mano? Eh, yuk. 2 hours later. Nah, Rob, kalau kau nak belanjo makanan yang aman, kau jingok tempatnyo ado stiker food safety dak? Itu tandonyo makanan yang dijual di sini aman untuk dikonsumsi. Mano uji kau, Rob? Mantap. Mantap lah. Tapi kagek lu, pacak ketemu aku tadi ngapoi? Aku tadi tuh. Dek, Dek, rumah abang, Dek, kosong, Dek. Cak hati kakak, Dek. Astagfirullahaladzim, Rob. Angkut rumah abang aku tadi, Rob. Ah, lokak kena marah sopir aku, Rob. Lagi, Rob, eh.